Laupäeval Kakumäe väikesadama lähistel põhja läinud Soome väikelaevast lekib kütus Tallinna lahte. Reostuse näol on tegemist õhukese diiselkütuse kihiga, mida ei ole võimalik koristada. Praegu liigub reostus Soome lahe suunas. Kuigi seoses ilmastikuga liigub reostus põhja suunas, on siiski oht, et tuule suuna muutudes liigub kütuselaik kalda poole. No, me saame öelda, et ta sinna Paljassaare poolsaare poole võiks pöörduda ja see on kindlasti esimene selline riskikoht või piirkond, kuhu see võib jõuda. Ja meie huvi on kindlasti see, et takistada seda reostuse levikut kaldale. See kiht on õhuke, selle kokkukorjamine on keeruline, et ta peaks hajuma, aga loomulikult, nagu ma ütlesin, et seda reostust on. Ja seetõttu tõesti meie meed oleks see, et takistada või lokaliseerida see ühte piirkonda ära. Reostuse levikud piiratakse hetkel absorbentpoomidega. Üsna pea lubatakse vee alla saata ka alverobot aluse hindamiseks. Väidetavalt oli seal 12 tonni kütust peal. Palju sellest ära põles, hetkel me öelda ei oska. Diiselkütus liigitatakse kergekütude õlide alla, et kindlasti tema lahustuvus ja õhku nii-öelda ka aihtumine on kiirem kui teatud muudel kütuste liikidel. Teiseks on ka politsei piirivalve ametil võimalik seda teatud teiste kemikaalidega siduda, et tegelikult Eesti riigil on võimekus olemas ka neid likvideerida. Väiksemaid reostusteateid tuleb PPA-le umbes 500 ringis aastas. Suuremaid juhtumeid, kus on tarvis ka reostustõrjelaevu kasutada, tuleb ette alla 5 korra aastas. Kui me räägime suurematest õnnetustest, siis kindlasti me peame rääkima ka rahvusvahelistest kokkulepetest. Ehk siis Eesti riigil on olemas kokkulepet ka lähinaabritega. Ehk siis on võimalik kaasata ka lähinaabreid suurõnnetuste lahendamisele. Kastroomi rannas avastati möödunud nädalal masuudi reostus ja seda lausa rannapargist. Bituumeni tükk oli pärit nõukogude ajas, kui piirkonda elumaju ehitati. Tänaseks on see eemaldatud kokku siis 5 tonni nii-öelda riknenud maapinda, et see on utiliseeritud ja asendatud, et täna seda enam seal näha ei ole, aga põhimõtteliselt leiti siis lihtsalt nõukogude aegset ehitusjääki. Stroomi rannas on praegu ka teine reostusallikas vee- ja maapiiril, millega täpselt tegu veel selgub. Igatahes on Stroomi rannas ujumine keelatud. Jalgrattaga on väga lahe ringi kruisida ja igasuguseid kohti avastada, aga aina rohkem teadagi saab sellest populaarne transpordivahend. Ning lapsevanemad, kui teil on laps vanuses 10-15, siis teadke, et Tallinna linn maksab teile nüüd jalgratta ostmise toetust. 100 eurot iga lapse kohta. Tegu on ühekordse toetusega mõeldudki just koolilapsele jalgratta soetamiseks. Paralleelselt rattataristu arendamisega loodab linn sedasi edendada siinset jalgrattakultuuri. Sihiks on võetud, et meil võiks lähima kümnendi jooksul umbes 10% igapäevastest sõitudest tervikuna siis olla jalgrattaga. Tegelikult enamik lapsi võiksid ju käia vähemasti põhikoolis siiski oma kodu lähedal ja üldiselt me võiksime siis liikuda sinna suunda, et neil kõigil oleks võimalik ohutult ka rattaga käia. Tulevane rattaentusiast 8-aastane Georg ütleb, et ootab juba 10-aastaseks saamist, et siis teha endale jalgratturi load. Miks sa tahad neid? No, ma ei tea, oleks põnev teha. Ja siis saab kaugemale sõita üksinda ja läks jägedam. Kas sa tahaksid hakata rattaga ka koolis käima? Ma tahaks. Aga kas emme on öelnud, et tohid? A millal sa tohid, mis teil see kokkulepe on? Ma siis kui vanemaks saan natukene. Alguses peale kasvatanud nii, et me ikka käime ringi ja sõdame ratastega ja talutame ja poistega ei saagi muud moodi. Ma arvan, et ma olen nüüd laste madalast ja kasvatanud sellisteks. Motiveerimaks lapsi ohutult liiklema on ka rattaostu toetus mõeldud just 10-15-aastastele lastele, kes on rattajuhi load saanud käesoleval aastal. Alla 10-aastastel lastel ongi üksi sõidu teel jalgrattaga sõitmine keelatud. 10-15-aastastel lastel on aga selleks tarvis jalgratturi juhiluba. Täpsed toetuse saamise tingimused on leitavad aadressil tallinn.ee rattatoetus. Berliin, London, Barcelona, Lissabon ja Amsterdam on Euroopa suurimad iduettevõtluse linnad. Sellele uhkele esiviisikule järgneb aga ei keegi muu kui meie armas pealinn Tallinn. Uurisime, mis on sellise suure edu saladus. Sa pead suure
ambitsiooniga siis peale minema, et suurt probleemi lahendada. Ütleme siis meie puhul näiteks siis ühekordset plastpakendit vähendamine, et seda ei saagi ainult siin lokaalselt Eestis nagu teha, et sa peadki minema suure ambitsiooniga maailma vallutama. Tallinna loomeinkubaatorist Tuule tiibadesse saanud iduettevõtte Raiku pakub alternatiivi mullikilele. Innovatiivsete toodete vastu tuntakse huvi juba ka USA's, Kanadas ja Jaapanis. Sellised lõbused toredad vedrukesed või siis pakketäitena või siis selline kangas. See on väga vetru, pehme, aga kaitsev, sest et see vedrustruktuur annab talle sellise tugeva kaitse ümbritseval asjale. Aga mis on selle puhul, teeb selle asja väga keskkonnasõbralikuks ja efektiivseks ja mõtekaks on see, et eks me suudame ühest kuupmeetrist puidust teha 15-20 kuupmeetrit pakkematerjali. Eesti startup andmebaasi kuuluvatest iduettevõtetest on hetkeseisuga Tallinnasse ja Harjumaale registreeritud 779 ettevõtet. Koha Euroopa suurimate iduettevõtluste keskuste hulgas on Tallinn välja teeninud aastate pikkuse tööga. Ma arvan, et Tallinn on kindlasti loonud väga tugeva selle ökosüsteemi, mis neid ettevõtteid toetub, et kindlasti siin on väga palju just inkubaatorid, nagu on loomeinkubaator, samuti on Tehnopol, samuti on erinevaid programme, häkatone, kõike, mis nagu seda iduettevõtlust toetavad, et ma arvan, kindlasti see on üks suur osa sellest. Ja samuti Tallinnal on endal erinevad toetused, mida nad siis nendel ettevõtetele samuti pakuvad. Toetuste taotlemiseks võib algaja ettevõtja pöörduda ka Tallinna linna ettevõtluskeskusesse. Meie ettevõtluskonsultandid aitavad ettevõtetele nii-öelda selgusele jõuda või sammukese lähemale jõuda oma idee teostamisele. Ja linnana pakume kindlasti ka väiksid toetusvõimalusi, et üks nendest on kindlasti digitaliseerimis, digitoetus. Koostöös Tallinna teaduspark Tehnopoliga pakume tootearenduseks ja testimiseks innovatsioonifondi. Tallinna loomeinkubaator ootab sel sügisel taas uusi ettevõtteid oma programmiga liituma. Kampaania algab 22. augustil, kuid juba praegu saab kodulehel liitumisavalduse ära täita. Tallinna iduettevõtted on viimasel 3 aastal kasvatanud keskmist investeeringute mahtu 365% ning varajase faasi investeeringute maht on samal perioodil kasvanud 70% aastas. Eelmine aasta suurenes sõidukitest varguste hulk. Samuti suurenes ka jalgratta varguste hulk. Ka sel aastal on jalgratta varguste arv suur. Juulikuu lõpu seisuga on varastatud 362 jalgratast. Ei saa öelda, et Tallinnas oleks konkreetset piirkonda, kus jalgrattad varastatakse. Tegelikult on see üle Tallinna levi probleem. Meil on politsei piirivalveameti kodulehe peal täiesti leidud, eks eraldi sakk olemas, kust on võimalik siis jälgida, et kelle rattaga on tegemist, palun vaadake, et äkki leiad oma üles. 25. juuli seisuga käesoleval aastal on toime pandud varguseid ka sõidukitest 197. Eluruumidest 288. Võrdluseks käesoleva 2022. aastaga varastati möödunud 2021. aastal kokku jalgrattaid 780. Sissemurdmisi, vargusi, eluruumidest oli kokku 516. Ja sõidukitest käidi vargil 2021. aastal kokku 442 korral. Meie piirkonnas Lääneharjus konkreetselt tahaks välja tuua nüüd ehitussoojakud ja keldrid, kus on natuke enegi ehitustööriistu, et siin ütleme viimase kuu aja jooksul ikkagi on märgatav arv neid sündmusi, kus siis on ühel või teisel kujul ehitustööriistased varastatud. Kas varga poisse on ka tabatud? Jaa, meil on ikka väga häid uudised ka, et siin eelmisel nädalal tabasime näiteks ühe rattavarga, kelle käes oli 15 000 Eestis unikaalne Urbani ratas, mida neil realiseerida ei õnnestunudki, et esmalt tabasime ratta ja seejärel siis tegelikult ka varga. Kas aga mõned eluruumidest varastatud asjad jõuavad ka omanikuni tagasi? No tegelikult jõuavad nad pandimajasse. Ja see on kõige esimene koht, kus neil õnnestub siis nii-öelda see rahaks vormistada. Ega varguse suuri tee ei olegi ju midagi muud, kui väga kiiresti ja ruttu saada siis nii-öelda see rahaline kate siis kas oma sotsiaalmajanduslike probleemide katmiseks või uue doosi soetamiseks. Tundiraba jäähall peab täna juba 8. sünnipäeva, mille puhul peetakse siin täna ka uisu diskot, mille pärast ka meie siin oleme. Milline näeb välja ka Tundiraba jäähalli tulevik, sellest kohe lähemalt. Tundiraba jäähall on Eesti suurim jääspordikeskus, kus treenivad meie tuleviku ilu- ja kiiruisutamise, kurlingu ja jäähuki tipud.
Nüüd on linn investeerinud uue ajastu jääfreesimasinatesse ja teleülekannete valgustusse, et suurüritusi efektiivsemalt läbi viia. Seda on vaja kindlasti eelkõige selleks, et siin saaks läbi viia kõik need väga suured ja suurejoonelised turniirid, võistlused, kus on vaja seda telepilti. Varasemalt pidi valgustust rentima väljast poolt, seega oli igati kasulik väljaminek ette võtta. Suure jäähalli korrashoid vajab muidugi pidevat tööd ja ka kulutusi. Meil on terve nimekirja, seal on 35 tööd, mida võiks teha. Loomulikult me peame alati otsima prioriteedi, mis on olulisemad tööd, aga ma usun, et jooksvalt aastatega me jõuame kõike neid ka ära teha. Suuremate tulevikuinistuste hulka kuuluvad ka päikesepaneelide paigaldamine katusele ja ka suure Lasnamäe ujula valmimine jäähalli kõrvale, mille kallal hetkel töö käib. Toimetusi jäähallis on nii palju, et meie uisutäht Elena Kleebova pole ise jää peale tükka aeg pääsenud. Oh, tegelikult ma pole uisutanud juba umbes pool aastat, sest et ei olnud aega väga palju administratiivse tööd, aga eks ma otsin seda aega ja kui tahe on, siis lähen jääle ka. Jääle oodatakse ka kõiki uisutamise huvilisi ning meeleolukale uisudiskole saab taaskord libiseda juba tuleval nädalavahetusel.